די וואך איז די יארצייט פון די גרויסע מגיד, הייליגע מגיד פון מעזריטש, די רבי פון אונזערע רביס, הרב הקדוש רבי דוב בער ובהקדוש רבי אברהם, די אייניקל די טשורטקובער רבי דוד משה פון טשורטקוב, טשורטקובער האט געזאגט אז ער האט מקבל געווען, ער האט געהאט א אינטערעסאנטע לשון, אז דער בעל שם טוב און זיין זיידע דער רבי ר' בער זענען ביידע געווען מקבלים דין מן דין, פונקט אזוי ווי דער מגיד האט געדארפט אנקומען צו דער בעל שם טוב, האט דער בעל שם טוב געדארפט אנקומען צום מגיד. אזוי האט מען געהאט מקובל די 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 אייניקלעך פון דער רבי ר' מגיד, און ס'איז דא נאך דיבורים וואס איז דא פון צדיקים וואס זענען על זה הדרך, די סאטינער שרייבט אז ווען דער בעל שם טוב, ווען דער מגיד איז געקומען צום בעל שם טוב, האט ער געגעבן א קוויטל פאר דער בעל שם טוב, מיט א מיט א פדיון, און דער בעל שם טוב האט אים אויך געגעבן. דער בעל שם טוב האט געגעבן א קוויטל פאר פאר דעם מגיד, און ווען זיי האבן זיך אפגע ווען זיי האבן זיך געזעגנט, ווי דער מגיד האט געבויגן די קאפ און דער בעל שם טוב האט געלייגט ידיו עליו האט אים געבענטשט, און נאכדעם האט דער בעל שם טוב אראפגעבויגן די קאפ, און דער מגיד האט נישט געוואלט לייגן די הענט אויף די הייליגע קאפ פון דער בעל שם טוב וואס ער זאל ער זאל בענטשן, אבער דער בעל שם טוב האט אנגעכאפט די הענט פון דעם מגיד און עס ארויפגעלייגט אויף אים קאפ ער זאל ער זאל אים געבן א ברכה. עס איז געווען זייער א שטארקע טיפע קשר צווישן די צוויי נשמות, און כמה וכמה צדיקים האבן עס מדמה געווען צו די אריזל מיט ר' חיים וויטאל, אז ס'איז געווען דער בעל שם טוב איז געווען אזוי ווי נשמת האריזל נאכאמאל, און די אריזל האט געמוזט האבן ר' חיים וויטאל, די די ס'איז דא די הייליגע ריזשינער האט געזאגט אז דער בעל שם טוב איז געווען בחינת כתר און דער מגיד איז געווען בחינת חכמה, די די פשוט'ע טייטש פון דעם איז אז ס'איז דא שפע וואס ס'קומט אבער ס'איז באהאלטן, ס'איז אין אזא סארט הויכע בחינה אז ס'קען נאך נישט ווערן נתפרסם, ס'קען נאך נישט ווערן ארויסגיין לחוץ. און אזוי איז טאקע געווען דער בעל שם טוב האט געברענגט דעם אור, דעם געוואלדיגן אור אויף די וועלט, אבער דער בעל שם טוב האט נאך נישט, ס'איז נישט ארויסגעגאנגען אז ס'זאל נתפרסם ווערן, אז ס'זאל באמת גיין צו די אלע תלמידים מיט אלעס, ס'איז געווען נאך אלץ אויף א שטארקע שטארקע באהאלטענע אופן. און די מגיד איז געווען דער נשמה וואס האט זיך געפאדערט ער זאל זיך מכבד זיין מיטן בעל שם טוב, און דאס זאל זאל ווערן פון דעם אזא בחינת חכמה, און דער מגיד האט עס אסאך אסאך מער פארברייטערט, און די אלע תלמידי המגיד וואס זענען געווען דארטן, וואס פון דארטן איז דאס ארויסגעגאנגען לחוץ דער אור. ס'איז דא אין דעם ספר לב שמח פון די איידעם פון דעם ערשטן בעלזער רב, דער רבי העניך פון אלעסק, איז געווען די איידעם פון די שר שלום פון בעלז, שרייבט ער דארטן אזוי, אז שמעתי ממורי חמי, איך האב געהערט פון די ערשטע בעלזער פון שר שלום, איך האב געהערט פון מיין שווער, שאמר בשם המגיד, איז די שר שלום פון בעלז האט עס געהערט בשם המגיד מיינט ער דא ר' שלמה לויצקער, דאס איז די תלמיד פון מגיד, די בעלזער רב רופט אן ר' שלמה לויצקער דער מגיד, דאס איז געשריבן, דאס איז געווען א תלמיד מובהק פון די מגיד פון מעזריטש וואס האט געשריבן די תורות. זאגט די שר שלום אז ער האט געהערט פון רבי שלמה לויצקער אז ער האט געזאגט בשם דעם מגיד אז ווען ער איז געקומען צו די בעל שם טוב און ער האט געוואלט צוריק פארן איז די בעל שם טוב האט נישט מסכים געווען און ער האט אים מעכב געווען נאכאמאל און נאכאמאל כמה זמן האט די מגיד געפרעגט פון די בעל שם טוב פארוואס ביסטו מיר פארוואס האלטסטו מיר אפ האט די בעל שם טוב געזאגט אז מיין מח איז א מעיין הנובע. אזוי ווי ממש אזוי ווי א באר, און אין א באר וואס מער מען שעפט איז דאס מער און מער נובע, עס קומט ארויס מער, עס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע יסוד, די די ווען מען איז דא א אמת'ע בחינה פון רב ותלמיד, איז דער אמת'ע תלמיד פון די בעל שם טוב געווען דער מגיד, אזוי איז דא אלעס איז געבויט אויף דעם אז מיר ווייסן אז דאס איז געווען פון הימל האט מען צוגעשטעלט דעם נשמה, ער איז געווען דער תלמיד פון פון די בעל שם טוב, אבער אז עס איז דא א אמת'ע בחינה פון רב ותלמיד איז דא אויך אויף ווערט א מתלמידו יותר מכולם, און וואס מער מען שעפט, וואס מער דער רב האט די, די משפיע האט די מקבל, איז די כוחות פון די משפיע ווערן מער און מער און מער, ס'איז א מעיין הנובע, בעל שם טוב האט גע האט שטארק משתוקק געווען, ס'איז דא אפאר עובדות מיט דיבורים וואס בעל שם טוב האט געזאגט, ער האט מורא'דיג משתוקק געווען אז ס'איז דא א נשמה ערגעץ וואו, און דער נשמה דארף קומען. און און די בעל שם טוב האט געוואלט אז די מגיד זאל קומען צו אים, און ווען די מגיד איז געקומען האט נישט געוואלט די מגיד זאל אוועק גיין, און דאס איז וואס די וואס רבי שלמה לויצקער האט איבערגעזאגט אז די מגיד האט אים געזאגט, אז דער בעל שם טוב האט געזאגט אז ס'איז געווארן אזוי ווי א מעיין הנובע. ס'איז דא וואס רבי שלמה לויצקער שרייבט אין די הקדמה פון די תורות פון די מגיד שטייט ער דארטן אזוי אז די בעל שם טוב האט אויסגעלערנט פאר די מגיד שיחת עופות ושיחת דקלים. האט אים אלץ אויסגעלערנט, די אמת איז אז די מגיד איז געקומען צו בעל שם טוב האט ער שוין געווען א גאון בנגלה ובנסתר, די מגיד איז געקומען סוף ימיו צו די בעל שם טוב, ער איז שוין געווען אין קבלה און אלעס, אבער די בעל שם טוב האט אים אריינגעשיינט א מורא'דיגע אור און האט אים אויסגעלערנט אלץ אלץ וואס עס שטייט דארט ביי רבי יוחנן בן זכאי דא אזעלכע דיבורים. און ס'שטייט דארטן אז ער האט אים אויסגעלערנט שמות מיט יחודים און די ספר מעיין החכמה און האט אים געזאגט פירוש על כל תיבה, אזוי שטייט דארט, וגם הראה לי די ספר רזיאל המלאך, דאס הייסט די מגיד האט געוויזן פאר זיין תלמיד רבי שלמה לוצקער דער ספר רזיאל המלאך און די כתב פון די מלאכים, און ער האט אים געזאגט אז דער בעל שם טוב האט מיר אויסגעלערנט אלעס וואס עס שטייט דא, און אז יעדער מלאך האט אותיות אלף בית משונה פון זיין פון א צווייטע מלאך, ווייל יעדער מלאך לפי מידתו וערכו האט א אנדערע מהלך פון אותיות, און דער בעל שם טוב האט אים דארטן געוויזן אז דורך די שמות ווייסט מען ווער ס'וועט זיין ממונה אויף די וועלט יעדע חודש ניסן, בעל שם טוב האט געטייטשט אז באחד בניסן ראש השנה למלכים, אז אין דער טאג ווערט אזוי ווי נקבע מיט וועלכע הנהגה וועט די וועלט ווערן געפירט, מיט וועלכע ממונים וועלכע שרים, און דער בעל שם טוב האט עס אלץ משיג געווען און געוואוסט און געקענט וויסן וואס ס'וועט אלץ זיין. ס'שטייט אז ר' שלמה לוצקער האט געפרעגט פון דעם מגיד פון זיין רבי אז פארוואס ביסטו נישט מגלה דיינע מדריגות, דער בעל שם טוב האט דאך יא מגלה געווען זיינע מדריגות, האט דער מגיד געזאגט אז דער בעל שם טוב האט אויך נישט מגלה געווען זיינע מדריגות, און אלעס וואס דער בעל שם טוב האט געזאגט איז נאר געווען אפס קצהו, אבער פון גילוי אליהו האט ער נישט מגלה געווען, נאר אפשר גלייך פארן פטירה פון בעל שם טוב, אבער איך האב עס משיג געווען אז דער רבי האט געהאט גילוי אליהו אליין, ווען איך בין געקומען צום בעל שם טוב האב איך געזען אז דער בעל שם טוב האט געהאט גילוי אליהו. ס'איז דא א מימרא וואס מ'דארף אסאך הארעווען אויף די מימרא צו אפלערנען ריכטיג די זאכן עס צו זיך קענען לערנען פון דעם. ס'איז דא רבי אייזיק'ל קאמארנער האט געשריבן אין אוצר חסד, ס'איז באוואוסט אבער דא יעצט דארף מען עס לערנען, אז דער בעל שם טוב פאר די פטירה האט געזאגט פאר די תלמידים אז זיי זאלן זיך צוגרייטן א רבי וואס זאל זיי קענען באלייכטן לאחר פטירתו, ווייל ער גייט שוין גיין, דער בעל שם טוב האט געוואוסט אז זיין נשמה גייט זיך שוין געזעגענען פון די וועלט, האבן זיי געפרעגט פון בעל שם טוב וועלכע צדיק וועט זיין דער צדיק וואס מען קען זיך אין אים מדבק זיין, האט דער בעל שם טוב געגעבן א עצה, האט געזאגט אז איר זאלט פארן צו א צדיק און איר זאלט אים בעטן א עצה, ווי איז דא א עצה אויף גאווה, און אויב ער וועט אייך געבן א עצה, איז א סימן אז ער איז נישט דעם אמת'ן צדיק. אויב וועט ער אייך זאגן אז ס'איז נישט דא קיין עצה, אויף דער זאך איז נישט דא קיין עצה, נאר א גאנץ לעבן דארף מען הארעווען אויף דעם, דאס איז א א סימן פון דעם אמת'ן צדיק. און אזוי טאקע געווען. אז זיי זענען געקומען צום מגיד, האט ער האט ער זיי געזאגט אז ס'איז נישט דא קיין עצה. און די עבודה זעט מען מיט גאר אסאך מעשיות וואס איז דא וועגן דעם מגיד, אז דער מגיד האט זוכה געווען צו די אלע השגות, ווייל ער האט געהאט א עבודה אין דעם ענין פון ענווה, און האט אזוי מצליח געווען אז עס אז ער האט זוכה געווען צו האבן די השגה אין תורה. אזוי ווי די תורה לערנט אונז אויס ביי משה רבינו, אז השגות אין תורה נעמט זיך פון השגות אין ענווה. אויב ס'איז עניו מכל אדם איז משה רבינו געווען דער משה רעיא מהימנא. און דאס איז דא זייער אסאך און מ'וועט רעדן אפאר מעשות עובדות אלץ ארום דעם ענין אז דער מגיד אלעמאל האט זוכה געווען צו דעם מדריגה פון ענווה. אמאל דער רבי ר' בער האט געטראפן א ידיד וואס האט אים געקענט פון ווען זיי זענען געווען יונג, און יענער איז געגאנגען לערנען וועלטליכע חכמות, האט אים דער רבי ר' בער געפרעגט וואס האסטו געלערנט? האט יענער געזאגט וואס האט ער געלערנט? האט אים געזאגט אסאך חכמות העולם, האט אים געזאגט ווי צו בויען, ווי אזוי מען קען מאכן די אלע חשבונות ווי מען בויט, הנדסה, ער האט אים געזאגט חשבון, מאטעמאטישע חשבונות, ער האט אים געזאגט א גאנצע רשימה פון זאכן, אז איך בין געגאנגען לערנען דאס האב איך געלערנט. האט ער געפרעגט פון דעם מגיד, וואס האסטו געלערנט? האט ער געזאגט, גארנישט. ער האט געטראפן יארן שפעטער מיט אלעס, וואס האסטו געלערנט? האט ער געזאגט, איך האב גארנישט געלערנט. האט ער אים אנגעקוקט מיט א וואונדער, האט אים דער מגיד געזאגט אזוי, איך וועל דיר געבן א משל, עס איז געווען א קעניג וואס האט געהאט צוויי קינדער, איינער איז געווען גאר א גרויסער חכם, און איינער איז געווען אזא מער א תמימות'דיגער, נישט נישט קיין גרויסער חכם. איז דער קינד וואס איז דער גרויסער חכם האט ער אים געשיקט אז ער זאל לערנען אלע סארטן חכמות. אבער דער קינד וואס איז דער תם, האט אים געלאזט ביי זיך, און די אויסדרוק פון די טאטע איז, אז ער דארף איינער זאל זיין דא ביי מיר אונטערן פארטעך. האט ער געזאגט, דאס בין איך, איך בין געבליבן דארט, אזוי אונטער די פארטעך פון אייבערשטן, פון מלך מלכי המלכים, דו ביסט א חכם מיט א גאון מיט אלעס, ביסטו געגאנגען לערנען חכמות. איך דער אייבערשטער האט מיר געלאזט דא בתור טעם, ס'איז א עומק פון א מעשה, אז דער דער מתנה פארן פארן בלייבן בתמימות און זיך האלטן אזוי בענווה אז איך פארשטיי גארנישט, ברענגט קירבות, א מורא'דיגע קירבת אלוקים, און דאס איז די קירבת אלוקים וואס מ'איז זוכה, ברענגט די ברענגט די השגה אין תורה. ביי חסידים האט מען געוואוסט, און אלע די מגיד און תלמידי המגיד, מען דארף וויסן צו לעבן מיט די תורה פון דעם צדיק און זיך מדבק זיין בדרכיו האט מען א מורא'דיגע סייעתא דשמיא, מען קען זיך דאך מקשר זיין צו צדיקים, מען קען זיך מקשר זיין צו צדיקים וואס זענען אויף יענע וועלט, ס'איז דא התקשרות לצדיקים אחר מותם, עיקר ענין פון התקשרות איז אז מען לערנט די דברי תורה זייערע, זיך מדבק אין זייערע נשמות דורך די דברי תורה, דער מגיד האט אויסגעלערנט. און די תלמידי המגיד האבן מקבל געווען אז די עיקר הארעוואניע וואס ס'פאדערט זיך אין תורה איז די איז דער איז דער עמל, די עמל איז נישט וויפיל איך קען זאגן, די עמל איז וויפיל ענווה מען קען האבן, וויפיל ענווה מען האט, וויפיל קרבת אלוקים מען האט, ווערט נתגלה, קומט האט מען השגות אין תורה, און מען דארף זייער זייער שטארק עמל זיין בתורה, אם תהיו עמלים בתורה, דעמאלס איז מען זוכה צו אלע גוטע זאכן, אבער די עמלים בתורה איז נישט. אויף אויף א אופן חיצוני, ס'איז א אופן פנימי אז א מענטש זאל אזוי שטארק זיך מבטל זיין צו וועלן הערן וואס דער אייבערשטער זאגט, דארטן איז די עיקר עמל התורה, די ענווה איז וואס ער וויל זיך, ער ווייסט אז ער דארף זיך אינגאנצן מבטל זיין צו דער אייבערשטער'ס רצון. ס'איז דא כמה וכמה עובדות און סיפורים ארום ארום דעם ענין פון די ענווה, דער רבי אברהם קאליסקער איז געקומען, ס'איז דא די כתב יד וואס מען דערמאנט, ס'איז דא פון רבי ישראל טשורטקובער זכרונו לברכה וואס איז אוועק פאר די שואה אין תרצ"ד, די וואך געווען די יארצייט, איז דא כתבים וואס ער האט אליין געשריבן, אין די כתבים וואס ער האט אליין געשריבן שטייט דארטן אזוי, אז רבי אברהם קאליסקער מיט רבי עזריאל, ביידע זענען געקומען פון דעם שטאט, פאר זיי זענען געקומען צום מגיד, זענען זיי שוין געווען גרויסע גרויסע מענטשן. עד כדי כך אז זיי האבן זוכה געווען ווען זיי האבן געדאווענט אז די אותיות וואס זיי האבן מרגיש געווען ביי די תפילה איז געווען אש שחורה על גבי אש לבנה, דעם די תורה איז געשריבן געווארן אויף אזא סארט אופן, דער מענטש וואס קען משיג זיין צו זען אותיות אויף אזא סארט אופן פשט איז אז ער האט זייער זייער א גרויסע השגה אין די אותיות, ער זעט עס אזוי ווי בשורשם, ער זעט די אייבערשטער. יעדע מאל זיי האבן געדאווענט האבן זיי געקענט האבן אזא מין קרבת אלוקים אז די אותיות האבן זיי מרגיש געווען אש שחורה על גבי אש לבנה. האבן געהערט אז דא דער מגיד אזוי געווען די אלע גאר גרויסע נשמות, זיי האבן געהערט אז ס'איז דא אזא איד אזא אור אין מעזריטש, זענען זיי געקומען פארן דארטן, איז זענען זיי געקומען אין מעזריטש, און זיי האבן געוואלט הערן פון פון דברי תורה, זענען געקומען אויף שבת, זיי האבן גארנישט געזען עפעס א זאך צו ווערן נתפעל, נישט נאר דעם, און דאס איז א מורא'דיגע זאך, נישט נאר זיי האבן נישט געזען עפעס דארטן, נאר ווען זיי האבן געדאווענט דארטן האבן זיי שוין נישט מרגיש געווען זייער גרויסע השגה פון אש שחורה על גבי אש לבנה, זייענדיג דא האבן זיי פארלוירן זייער מדריגה, זיי געהאט א גרויסע חלישות הדעת, מען קען זיך פארשטעלן, שוין, האבן זיי מסכים געווען רבותי מען דארף אפציען וואס שנעלער, מען פאלט, אז מען איז דא פאלט מען, שוין, זענען זיי אריינגעקומען צום מגיד אזוי זיך זיך געזעגענען. איז דארטן ביי דעם מגיד איז געווען דער רבי רב זישע, און דער מגיד האט געזאגט פאר דער רבי רב זישע בשעת זיי שטייען דארטן, זאג א דבר תורה. דער רבי רב זישע ווייסן אונז איז געווען פון די תלמידים פון דעם מגיד וואס איז געווען אזא שפל, אז ער האט מרגיש געווען, מרגיש אין אלע תורה פון דעם מגיד, ער פלעגט האבן אזעלכע קולות ווען דער מגיד פלעגט זאגן תורה אז ער האט געדארפט שטיין אינדרויסן ווייל ער פלעגט ארויסגיין פון די כלים דער רבי רב זישע איז דער רבי רב זישע מיט מיט זיין ענווה מיט זיין ביטול איז ער געווען דארטן און דער מגיד זאגט פאר פאר רב זישע זאג א שטיקל תורה האט ער געזאגט אזוי דוד המלך זאגט אין תהילים אותותינו לא ראינו אין עוד נביא ולא אתנו יודע עד מה מיר זענען שוין נישט קיין מופתים ס'איז שוין נישט דא קיין נבואה, מען ווייסט נישט לא אתנו יודע עד מה, מען ווייסט נישט וואו מיר שטייען, מיט עפעס אזא ריחוק, האט דער רבי רב זישע געזאגט, וועמען האט דוד המלך דא געמיינט אז ס'איז שוין נישט דא קיין נביא? נאר ער האט געמיינט דא צו ער גייט ארויף, דוד המלך רעדט וועגן אזעלכע סארטן מענטשן וואס זיי האבן שוין אמאל געזען אותות ומופתים, למשל, למשל צדיקים וואס האבן שוין געהאט א השגה פון זען אותיות פון אש שחורה על גבי אש לבנה, און ס'מאכט זיך אז אזעלכע סארטן מענטשן איז אינמיטן אותותינו לא ראינו, זיי זעען שוין נישט זייער זייער אותות, און זיי האבן שוין נישט דעם מדריגה וואס זיי האבן געהאט, און זיי זענען מחליט אז מסתמא איז דאס ווייל אין עוד נביא, ווייל דער ווייל ס'איז נישט דא קיין נביא אין דעם פלאץ, מסתמא דער צדיק וואס איז דא איז נישט קיין גרויסער צדיק, אבער דער אמת איז אז לא אתנו יודע עד מה, זיי ווייסן נישט צו משיג זיין די גדלות. די פרישות, די גרויסקייט פון דעם צדיק, און דאס איז די סיבה פארוואס זיי מיינען אז ס'איז נישט דא דא קיין נביא. זיי האבן שוין דעמאלטס געזען אז ס'איז אסאך אסאך טיפער ווי זיי מיינען, און זיי זענען שוין פארבליבן דארטן. ס'איז נישט די איינציגסטע מאל וואס ס'איז געווען אזעלכע מעשות. דער מגיד האט מרגיש געווען זייער זייער ענין, און ס'איז דא, ס'איז זייער אינטערעסאנטע מעשה די מעשה. ס'שטייט אז ס'איז דא דא א בחינה אז ווען מ'קומט צו א צדיק קען מען פארלירן די מדריגה, מ'דארף עס מיטנעמען אין קעשענע אזא סארט מעשה. א מענטש ווען ער איז במקומו און ער איז דאס, ער האט זיך זיין דרגה און ער קומט, קען ער אמאל פארלירן. און די די ענין וואס ער פארלירט איז נישט לשם עונש, ס'איז לשם אזוי ווי ער דארף דאך ווערן א נייער מקבל, כדי ווערן א נייער מקבל איז אזוי ווי פארלירט מען, און דעמאלטס קען מען ווערן מער נכנע, און דעמאלטס קען מען מער, מען קען מען קען צוקומען צו מער. ס'איז דא נאך אפאר מעשות על דרך זו. ס'איז געווען איינער פון די תלמידי הבעל שם טוב, ס'איז געווען נישט איינער פון תלמידי הבעל שם טוב, ס'איז געווען אזוי, מאכן א די זעלבע סארט מעשה, ממש די זעלבע סארט מעשה, איז געווען אזוי, ס'איז געווען אמאל וואס איז געווען א תלמיד, ער איז נישט געווען קיין תלמיד, ער איז געווען א גרויסער מענטש סתם, געווען א איד וואס ער האט זיך מחליט געווען ער וויל שטייגן. איז ער געווען אין א מערה, ער האט זיך פארשלאסן, ער האט זיך מתבודד געווען גאר א לאנגע תקופה, כדי ער זאל אנקומען צו מער און מער און גרעסערע השגות. און נאך אפאר יאר עוסק זיין בתורה ועבודה זייענדיג אין די מצב, האט ער מרגיש געווען אז ער איז שוין אנגעקומען זייער הויך. טאקע, ער איז אנגעקומען, איז ארויס פון די מערה, און האט אנגעהויבן טרעפן מענטשן, און ער הערט אז די, ווי זאגט מען, די בעלי די וואס פארשטייען צו גרויסקייט מיט אלעס, אלע רעדן ס'איז דא א מגיד אין מעזריטש, דאס איז דאך זאך, דארטן קען מען זען גילוי אלוקות, דארטן קען מען זען א ווי הויך א איד קען צוקומען, איז ער האט זיך געוואונדערט, ווי קען זיין וואס יענער האט משיג געווען מער, דער מענטש וואס מען רעדט אויף אים, דער רבי ר' בער פון מעזריטש האט משיג געווען מער ווי מיר, איך נאך יעצט געווען יארן לאנג אין א מערה, איך בין אנגעקומען זייער זייער הויך, נישט מסתבר אז ער זאל אנקומען מער ווי מיר. האט ער געוואלט פארן און זען טאקע צו יענער איז גרויס, איז ער געפארן צום מגיד, און געדארפט ווארטן אזוי ווי אינדרויסן ביז מ'האט אים אריינגעלאזט, ווייס איך, ס'זענען גבאים, ס'איז געווען דאס, ס'איז נישט געווען אזוי לייכט, און ער האט זיך אויפגערעגט אזוי א חוצפה, איך דארף ווארטן אינדרויסן פון די אנדערע זייט פון די טיר, א גרויסע מענטש קען נישט אריינגיין אזוי פשוט, האט זיך געוואונדערט. אזוי טראכטנדיג האט ער געהערט ווי דער מגיד רעדט צו דער רבי רב זישע, די זעלבע זאך, און דער מגיד זאגט פאר דער רבי רב זישע, וואס זאגט מען יעצט אין הימל? וואס זאגט מען יעצט אין הימל? האט ער געזאגט דער רבי רב זישע, מען זאגט יעצט אין הימל אזוי, אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו נאום השם, אזוי זאגט דער פסוק, אז ס'איז דא אמאל א מענטש וואס ער באהאלט זיך, ער באהאלט זיך במסתרים, אבער אויב ער האלט זיך נאך גרויס איז לא אראנו נאום השם, שטייט ואני, שטייט דארטן אזוי, דער פסוק זאגט, א מענטש האט זיך באהאלטן ואני לא אראנו, איך וועל אים נישט זען, נאום השם, דער אייבערשטער זאגט, איך קען זען מענטשן אפילו זיי זענען באהאלטן, אבער דער ר' זישע האט עס געטייטשט אזוי, א מענטש וואס איז באהאלטן, איז וואס איז פשט אז ס'איז דא אמאל א חשבון אז דער אייבערשטער זעט אים נישט, לא אראנו? תירוץ איז, מ'דארף טייטשן די פסוק אזוי, ער באהאלט זיך במסתרים אבער ס'איז געבליבן די ואני. אויב ס'בלייבט די ואני, איז דעמאלטס לא אראנו נאום השם. האט ווייטער יענער מענטש וואס איז געשטאנען אינדרויסן האט פארשטאנען אז מ'מיינט אים, איז ער נישט אריינגעגאנגען צום מגיד, איז נישט אריינגעגאנגען, האט גלייך פארשטאנען מ'מיינט אים, ווייל ער האט טאקע געווען א, ער האט זיך טאקע אויסגעארבעט, נאר עס האט אים געפעלט אין דעם ענין, איז ער אהיים געגאנגען, און נאך געהארעוועט נאך אפאר יאר, און איז אנגעקומען צו א שטארקע שפלות, און איז נאכאמאל געפארן, און ער האט געשטאנען אונטערן טיר פון מגיד, און ער האט געהערט ווי דער מגיד פרעגט פון רבי רב זישע וואס זאגט מען יעצט אין הימל? האט ער געזאגט יעצט טייטשט מען אין הימל אזוי, סתר איש במסתרים א מענטש האט זיך באהאלטן, ואני לא, און האט מצליח געווען אז ער איז שוין בענווה, איז דעמאלטס אראנו נאום השם, דעמאלטס איז מקובל זיין עבודה. דער מגיד האט זיך אויסגעארבעט אין דעם אזוי שטארק. ווען א מענטש נעמט אוועק די אני אזוי שטארק אז מען זעט אלעס, מען האט אלעס געזען, ווייל די מען האט אוועק גענומען די לבוש, איינע פון די נסיונות וואס די מגיד האט געהאט אז ער זאל זיך דארפן אויסארבעטן אזוי שטארק, איז געווען די עניות, מגיד האט געהאט געפערליכע עניות, ממש עס איז געווען געפערליך, עס איז דא, בני יששכר ברענגט אין אגרא דפירקא אין די צווייטע אות ברענגט ער דארטן אז. איינמאל די מגיד האט זיך מתבודד געווען און געווען אין זיין עניות ודחקות, און די רעבעצן איז געקומען בעטן וויינען אז די קינדער האלטן נישט אויס, זיי זענען הונגעריג און זיי זענען קאלט, און ער האט געקרעכצט אויף דעם מצב, און גלייך האט ער געהערט א בת קול מן השמים אז האסט פארלוירן דיין עולם הבא, גלייך, האסט נישט מקבל געווען באהבה, האסט פארלוירן דיין עולם הבא, און ער איז געשטאנען דארטן, האט אזוי געווארן גאנץ דערשראקן, פשט איז איך האב פארלוירן ביידע, ווייל דא אויף די וועלט האב איך גארנישט, פארלוירן מיין קירבה, איך האב פארלוירן דעם עולם הבא, איך האב אלץ פארלוירן. האט ער מפסיק געווען מתורתו, און האט זיך מתבונן געווען, האט אזוי מיט קדושה געארבעט, און ער האט געזאגט אדרבה יעצט זאל איך זיין א עובד עבודה אמיתית, ווייל יעצט איך האב שוין נישט מיט וואס צו, עס קען נישט זיין על מנת לקבל שכר, איך וועל דינען די אייבערשטער אן אן שכר, און ס'וועט זיין אמת'ע נחת רוח, און נאכאמאל אנגעהויבן לערנען בקדושה, און מ'האט אים מבשר געווען מן השמים מען גיט דיר צוריק דיין גאנצע עולם הבא, אבער זאלסט אכטונג געבן אז זאלסט נאכאמאל נישט פארקרעכצן. אפילו דו האסט רחמנות אויף דיינע קינדער, די אמת איז ווען מען זעט אז קליינע קינדער מוטשען זיך און האבן נישט וואס צו עסן, דאס איז זייער זייער מעורר א מענטשן אז זאל רחמנות האבן אויף יענעם, נישט אויף זיך, אבער זאלסט נישט רחמנות האבן, אזוי האט מען אים געזאגט פון הימל, אזוי שטייט אין אגרא דפרקא, די בני יששכר שרייבט, די בני יששכר זאגט אז דער אייבערשטער האט אים געזאגט, מען פון הימל האט אים געזאגט, דער אייבערשטער האט מער רחמנות אויף די קינדער. איז איז אויב אזוי קענסט זיך בארואיגן, דאס איז א מורא'דיגע יסוד, סתם מענטשן ווערן דארטן פארלוירן, אוודאי מ'דארף מיטפילן יענעמ'ס צער, ווייל מ'דארף מיטפילן צער השכינה, מ'דארף, מ'דארף, אבער איז דא מענטשן וואס זענען בעצבות, און מענטשן וואס זיי ווערן פארקראכן אין דעם, און מענטשן ווערן פארביטערט, פארוואס? ווען זיי האבן פראבלעמען האבן זיי שוין עפעס א שטיקל וועג, אבער ווען זיי זעען, קוק נעבעך, קוק וויפיל יענעם, וויפיל יענער האט צער, א איד דארף וויסן. אז ער דארף אפילו אין אזא סארט מצב קענען בלייבן מיט א בהירות, מיט א אמונה, מיט א קרבת אלוקים, עס איז נישט דא, דער אייבערשטער האט רחמנות, דער אייבערשטער האט מער, עס טוט וויי, דארף מען דארף דאווענען צום אייבערשטן, דער אייבערשטער זאל צונעמען דעם צער, אבער עס זאל נישט, עס זאל נישט ברענגען עפעס א א טינה בלב, עס זאל נישט ברענגען עפעס א ענין אז עס נעמט צו דעם אמונה בטחון פון דעם מענטשן, ווייל ער ווערט א משהו בעצבות, זייער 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 ארעם איז ער געווען, און האט זיך אויסגעארבעט מיט אזא מין ביטול צום אייבערשטן, אז ער איז זוכה געווען צו די מדריגות. ס'איז דא אין שומר שמואל אויף די הגדה של פסח, ברענגט ער דארטן אז ער האט געהערט זיין טאטע די אבני נזר, אז אמאל איז געקומען צום מגיד די קינדער פון ר' פנחס קאריצער, און דער מגיד איז געווען אזוי ארעם אז ער האט נישט געטראפן גארנישט אין שטוב מיט וואס זיי צו מכבד זיין, נאר שיורי משקה פון קאווע. איר קענט זיך פארשטעלן? ער האט זיי געקענט מכבד זיין מיט די ביסל קאווע וואס איז געבליבן אין גלאז נאכן אויסטרינקען די קאווע, מיט דעם האט ער מכבד געווען ר' פנחס קאריצער'ס קינדער, און די קינדער האבן שפעטער געזאגט אז מעולם, האבן זיי געזאגט, מעולם האבן זיי נישט מרגיש געווען אזא טעם משובח מיט אלע מעדנים אזוי ווי די קאווע וואס זיי וואס זיי האבן געהאט, אזוי ווי די קאווע. די ברידער ר' שמעלקע מיט די הפלאה האבן אנהויב געלערנט ביי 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 די ביי די די גרא, זיי האבן אלץ געווען תלמידים פון די גרא פון ווילנע, פאר זיי זענען געקומען צום מגיד, זענען געקומען שפעטער צום מגיד, האבן זיי אים געבעטן ער זאל איבערזאגן עפעס א א פלפול, זיי ווילן זען די די גדלות אין תורה פון די מגיד, דער געקומען פון אזא פלפול מיט אלעס, א ישיבה. און דער מגיד האט געוואלט זייער זייער שטארק זיי מקרב זיין צו דעם אור, צו ראטעווען זייער נשמות זאלן טאקע האבן די ענווה מיט די מיט די ביטול צום אייבערשטן מיט די גאנצע, האט דער מגיד געשטאנען און געזאגט א מורא'דיגע פלפול אין נגלה מיט אלעס, מורא'דיגע פלפול אפאר שעה, און די צוויי הייליגע ברידער האבן געדארפט שטארק שטארק זיך אנשטרענגען צו קענען מיטהאלטן. און נאכדעם האט זיי דער מגיד געזאגט אזוי, איר זאלט וויסן אז במשך די גאנצע צייט וואס איך האב געזאגט דער פלפול, בין איך געווען אין א מורא'דיגע סכנה כחוט השערה צו פארלירן אלעס פון מיין גאנצע עבודה, ווייל אויב ס'וואלט אריינגעגאנגען ביי מיר אין הארץ עפעס א הרהור פון התנשאות, וואלט איך אלץ פארלוירן, ווייל דער אייבערשטער איז מדקדק מיט צדיקים כחוט השערה, אבער איך האב זיך אריינגעלייגט אין דער סכנה, איך האב זיך מוסר נפש געווען צו ראטעווען אייך צוויי נשמות, שפעטער האבן זיי אזוי באלאכטן די וועלט, דער רבי שמעלקע מיט די הפלאה, ס'איז נישט צו משיג זיין די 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 די, אבער די אלע מעשות ברענגט ארויס אלץ די זעלבע נקודה, אז דער מגיד האט אזוי געהארעוועט אויף זיין אייגענע ענווה און אזוי האט ער געקענט שפעטער איבערגעבן פאר די אלע תלמידים, פאר די אלע, און שפעטער יעדער איד וואס איז זיך מדבק אין אזא סארט תורה און פארשטייט אז דאס איז די וועג צו אנקומען, קיין אנדערע וועג איז נישט דא, קען ווערן מקושר צו די הייליגע הייליגע צדיקים און נהנה זיין פון די אור זייערע זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר. לא הונח כבוד נציב שידי תורה בידי.